Selamat pagi juga kepada kita semua. Saya juga tidak mau ketinggalan ingin mengucapkan selamat Hari Bapa ataupun Happy Father's Day kepada yang bergelar Bapa dan juga especially kepada Bapa saya. Happy Father's Day. Dan juga semoga Bapa kita di syurga melindungi dan menjaga Bapa kita selalu. Memberkati mereka dengan kekuatan dan kesehatan dan hikmat sebagai Bapa kita di dunia. Mari semua sebelum kita mulai ibadah, kita berdoa bersama-sama. Bapa kami yang di syurga, kami amat bersyukur kerana dapat berkumpul semula. Walaupun secara online Bapa, kami tahu bahawa Engkau mempunyai rancangan yang indah buat kami semua. Dan sebentar lagi Bapa, kami akan memulai kebaktian kami. Biarlah Engkau mengurapi para pemain muzik dan yang menyampaikan firman-Mu, dan Engkau campur tangan dari mula dan sampai habis kebaktian kami. Dalam nama-Mu Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Hai, Shalom. Selamat pagi, selamat bertemu kembali di dalam ibadah online. Selamat memuji dan menyembah Tuhan. Dimanapun kita berada, kita tetap memuji dan menyembah Tuhan. Amin. Oke, sebelum kita memuji dan menyembah Tuhan, mari kita siapkan hati kita untuk memuji dan menyembah Tuhan. Terlebih dahulu mari kita berdoa kepada Tuhan. Bapa kami yang ada di surga, terima kasih atas kesempatan ini kami dapat memuji dan menyembah. Terima kasih Tuhan buat hari ini, karena kami masih memuji dan menyembah, masih mempunyai nafas untuk memuji dan menyembah. Dimanapun kami berada kali ini Tuhan, kami percaya Engkau hadir di tengah-tengah kami Tuhan. Tuhan Yesus, siapkan hati kami, urapilah kami, hadirlah di mana saja kami berada. Biarlah hadirat-Mu hadir di saat kami memuji dan menyembah-Mu, di saat kami mengangkat puji dan sembah kami. Biarlah hadirat-Mu melawati kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami serahkan kebaktian ini dalam tangan-Mu. Dari permulaan dan awal, biarlah Tuhan yang memberkati kami dan memimpin kami di tempat. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Haleluya. Mari kita siapkan hati kita dan memuji Tuhan. Kalau boleh kita menari bagi Tuhan. Amin. Mari kita angkat pujian ini. Bersyukurlah. Mari kita menari bagi Tuhan. Aku memuji-Mu Tuhan, kasih-Mu tak berkesudahan. Bernafas memuji Sang Raja yang tak turun dalam samudra. Tanganku angkat padamu, bersyukur aman yang Kau beri. Kakiku melompat bagimu, aku memuji-Mu Tuhan, kasih-Mu tak berkesudahan. Mengapa memuji Sang Raja yang tak turun dalam samudra. Tanganku angkat padamu, bersyukur aman yang Kau beri. Kakiku melompat bagimu, sebab nama baru setiap pagi. Mari kita bersungguh bagi Tuhan. Bersyukurlah kepada Tuhan.
Haleluya. Haleluya. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Mari kita siapkan hati kita untuk menyembah Tuhan. Mari kita jemput hadirat Tuhan. Siapa yang boleh berbahasa roh, mari kita berbahasa roh. Oh, shandara baba shandara baba kura baba shandara baba dianda. Kura baba kura baba shandara baba shandara baba baba baba. Mari sembah Dia. Oh, shandara baba mama mama mama. Oh, shandara baba mama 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 mama. Mari kita sembah Dia. Ya Yesus, Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Ya Tuhan, tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Kini aku percaya tiada yang mustahil bagiku. Kuasa-Mu kuatkanku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Ku ikuti panggilan-Mu, bukan setia sampai akhir hidupku. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Terima kasih Tuhan. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Kini kami percaya Tuhan. Ya
Tuhan. Oh, syana mama, kami kan setia. Oh, kami kan setia. Kami kan setia. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Engkau mengubah hidup kami menjadi yang lebih bermakna Tuhan. Terima kasih Bapa. Betapa kami menyintaimu Tuhan di dalam hidup kami. Haleluya Yesus. Oh shanara mama. Haleluya Yesus. Betapa aku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri menjalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa aku menyadari di dalam hidupku selalu memberi jangan terbaik oleh karena kasih. Angkat suaramu, katakan Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bencana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya Yesus. Betapa aku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Haleluya Yesus. Aku menyadari di dalam hidupku ini Kau selalu memberi rencana terbaik oleh karena kasih. Angkat suaramu. Sentuh hatiku, ubah hidupku bagai embun mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk rencana hati. Ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang
kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Tuhan, shalom semua. Untuk pemberian persembahan umum, perpuluhan, misi, food bank, saudaraku boleh menghantarnya di nombor akun bank yang akan tertera di skrin sebentar lagi. Tidak lupa saya mengucapkan banyak terima kasih kepada semua yang sudah memberi maupun yang akan memberi. Sebelum itu, mari sama-sama kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang ada di surga, kami mengucap syukur Bapa atas kesempatan yang Kau beri untuk kami memberi. Terima kasih Bapa atas kesehatan serta pekerjaan yang telah Engkau beri Bapa. Bapa, kami menyerahkan setiap pemberian kami kepadamu Bapa. Biarlah setiap pemberian kami senantiasa menyenangkan-Mu, memuliakan nama-Mu. Kami berdoa Bapa untuk semua yang sudah memberi maupun yang akan memberi. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati keluarga mereka, memberikan kesehatan, serta memberkati pekerjaannya Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari sama-sama kita memberi dengan hati yang gembira. Amin. Shalom, selamat pagi semua jemaat-jemaat yang ada di rumah dan di mana saja. Apa khabar? Sihat kan? Hari ini, semua rakyat Malaysia menyambut Hari Bapa. Saya ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa kepada semua bapa yang ada di Malaysia. Khasnya bapa saya. I love you Daddy. Happy Father's Day. Tahu tak kita mempunyai dua bapa. Satu bapa di dunia, satu lagi bapa di syurga. Saya gembira kerana kedua bapa saya menyayangi saya. Bapa di syurga pula menyayangi semua orang di dunia. Terima kasih bapa. Selamat Hari Ayah. Terima kasih untuk jadi ayah yang paling terbaik. I love you ayah. Selamat Hari Bapa kami ucapkan. Terima kasih bapa. Kami sayang bapa. Selamat Hari Bapa. I love you Bapa. Muah. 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 Ding ding. Hai, salam. Apa kabar kepada bapa-bapa yang menyambut Hari Bapa minggu ini? Dan saya ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa. Dan saya juga ingin berkongsi pengalaman menjadi seorang bapa kepada 3 orang anak, 1 anak lelaki dan 2 anak perempuan. Bukan mudah untuk menjadi seorang bapa. Kita harus menjadi saksi, menjadi contoh dan menjadi teladan yang baik bagi anak-anak kita. Dan kita harus berharap kepada Tuhan Yesus terlebih dahulu supaya kita boleh menjadi saksi dan boleh menjadi contoh bagi keluarga kita. Dan tidak mudah untuk memperkenalkan Yesus kepada keluarga dan juga kepada anak-anak kita. Oleh itu, biarlah kita berharap kepada Yesus, biarlah kita menjadi teladan dan menjadi contoh yang baik bagi keluarga dan juga anak-anak kita. Dan sempena Hari Bapa, saya ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa kepada bapa-bapa yang akan menyambut Hari Bapa pada minggu ini. Semoga anda diberkati oleh Tuhan Yesus dan anda diberkati oleh kasih karunia-Nya, dan tetaplah berharap, percaya kepada Tuhan bahwa Tuhan Yesus memimpin kita untuk membawa anak-anak kita, membawa keluarga kita ke arah kebaikan. Haleluya Yesus. Happy Father's Day Daddy. You are my hero. I love you. Muah. Selamat Hari Bapa. Kami sayang Papa. Terima kasih.
Shalom Bapak-Bapak Hosana yang dikasihi Tuhan. Kita bersyukur kepada Tuhan karena kita masih dapat menyambut celebrate Hari Bapa. Haleluya. Khususnya di dalam Hari Bapa pada tahun ini, saya mau berfungsi serba sedikit tentang pengalaman saya sebagai Bapa untuk membesarkan 2 orang anak, dan di dalam masa yang sama juga bekerja dan juga belajar menjadi hamba Tuhan di Bible School. Ini banyak menjadikan saya lebih dewasa di dalam kerohanian, di dalam mendidik anak-anak. Ini semua pengalaman yang sangat berharga sebagai seorang bapa. Saya yakin dan percaya bapak-bapak di sekalian juga pernah merasakan apa yang saya rasakan dan melalui pengalaman yang pernah saya alami. Karena ini semua adalah atas pertolongan Tuhan. Di dalam apapun yang kita lakukan, kalau kita mau mengharapkan Tuhan, kita semua diberkati oleh Tuhan. Sebab itu saya mau mendorong pada bapak-bapak sekalian supaya tetaplah berharap kepada Tuhan, minta pertolongan daripada Tuhan. Karena hanya di dalam Tuhan Yesus Kristus kita mempunyai jalan keluar yang luar biasa. Amin. Terima kasih Bapak Ibu Saudara, dan saya mau mengucapkan selamat Hari Bapa kepada semua jemaat yang dikasihi Tuhan. Haleluya. Selamat Hari Bapa, kami sayang Bapa. I love you Bapa. I love you Bapa. Bapa kaulah hero-ku dalam hidupku, kaulah idolaku. I love you Papa. Selamat Hari Bapa. Happy Father's Day, Daddy. You're my hero. Thank you for buying everything I want. I love you. Seperti mentari yang bersinar, seperti itu kasih Bapa, seperti gelombang samudra takkan pernah berhenti kau mengasihiku. Seperti tingginya langit biru, demikian tinggi kasih Bapa. Sedalam lembah bayang maut, demikian dalam kau tebus hidupku. Lebih dari mentari yang tak pernah berhenti memancarkan sinarnya, cintamu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaanmu Tuhan. Terima kasih atas cintamu. Seperti tingginya langit biru, demikian tinggi kasih Bapa. Sedalam lembah bayang maut, demikian dalam
hidupku. Kasih-Mu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti memancarkan sinarnya. Cintamu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. Cinta-Mu Tuhan, Kasih-Mu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti memancarkan sinarnya. Cinta-Mu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. terima kasih atas cinta-Mu. Selamat pagi kepada saudara-saudari. Kita berjumpa lagi pada hari Minggu ini, ya, secara online. Sudah berapa kali kita sudah ada kebaktian secara online, ya. Kita ambil masa ini, peluang ini untuk bersyukur, ya, kepada Tuhan kerana selama ini telah menjagai kita semua. Saudara-saudari, saya harap juga saudara-saudari semua sihat belaka, ya. Dan kita akan teruskan kebaktian kita, ya, selepas mendengar lagu-lagu rohani. Sekarang tibanya masanya kita mendengar daripada firman Tuhan, ya. Dan hari ini firman Tuhan yang Bapa mau sampaikan kepada kita semua ialah berkenaan dengan Hari Bapa. Hari ini Hari Bapa, ya. Bulan yang terdahulu itu ialah Hari Ibu, ya. Pada bulan ini, bulan Juni ini ialah Hari Bapa. Jadi saya juga seorang bapa dan saya ada tiga anak, ya, 3 anak dalam umurnya 20 lebih dan juga dalam belasan tahun. Jadi saya mau berkongsi, ya, berbicara bersama dengan saudara, apakah yang satu tanggungjawab yang harus kita lakukan sebagai seorang bapa. Saya mengerti, ya, saya faham, ya, peranan seorang bapa ataupun tanggungjawab dan kewajipan seorang bapa itu bukannya senang dan ada banyak juga, bukan hanya satu sahaja, tetapi banyak tanggungjawab yang harus kita pikul sebagai seorang bapa, yang harus kita lakukan sebagai seorang bapa. Dan salah satu perkara yang penting bagi kita, ya, sebagai seorang bapa ialah percakapan kita, perkataan kita. Nah, kita sebagai seorang bapa, kita keluar cari kerja, dan bila sudah dapat kerja, kita mau cari uang. Supaya dengan uang ini, kita bisa memberikan bekalan makanan kepada keluarga mereka, kepada anak-anak kita semua. Dan juga kita bisa memberikan, ya, rumah supaya mereka bisa diam ataupun tinggal di dalam. Jadi tanggungjawab ini bukan hanya itu mencari wang ataupun rezeki. Tetapi dalam Alkitab dia ada satu ayat yang dia telah bicara sama kita, yaitu sebagai seorang bapa kita harus juga, ya, berjaga-jaga pasal perkataan-perkataan yang keluar daripada mulut kita. Jadi saudara-saudari, sebelum kita teruskan firman kita,
mari kita naikkan doa kepada Tuhan Allah Bapa kita. Mari kita berdoa bersama. Ya Bapa di syurga, terima kasih kerana Engkau telah memberikan masa ini kepada kami semua. Kepada kami untuk mengikuti secara online kebaktian dan mendengar firman Engkau ya Bapa. Firman yang bukan hanya kita dengar, tetapi firman yang kita juga akan melakukannya, ajaran-ajaran dan perintah-perintah yang Kau sampaikan kepada kita semua. Jadi terima kasih, dan saya berdoa Roh Kudus akan membimbing setiap orang yang sedang mengikuti kebaktian ini. Dan hari ini terutamanya bapa-bapa yang sedang mengikuti, supaya Engkau sebagai Roh Kudus bisa memberikan satu pengajaran kepada kita semua. Jadi kita naikkan doa ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. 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 Ya saudara-saudari, seperti yang saya katakan tadi, hari ini ialah hari Bapa. Jadi ada satu ayat yang saya mau berkongsi bersama dengan saudara, ialah dalam kitab Efesus dalam pasal yang keempat ayat 29. Ya, kalau saudara ada Alkitab ataupun ada telefon bimbit, sila kita rujukkan kepada kitab Efesus pasal 4 ayat 29. Ya. Dalam ayat ini saya baca dia katakan, janganlah ada perkataan kotor keluar daripada mulutmu, tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun di mana perlu, supaya mereka yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Sekali lagi dengar baik-baik Jangan ada perkataan kotor dari mulutmu, tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun di mana perlu, supaya mereka yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Ini satu perintah dalam Alkitab. Dia bukan hanya satu dorongan, tetapi satu ajaran ataupun satu perintah kepada kita sebagai seorang bapa Dan sebagai seorang bapa, kita harus berjaga-jaga berwas-was dengan perkataan kita. Sebab perkataan kita ini amat tajam. Mungkin lebih tajam daripada pisau. Kalau seseorang itu ditikam dengan pisau, maka mungkin dia akan rasa sakit tubuh. Tubuhnya akan rasa sakit. Tetapi kalau ditikam dengan perkataan yang tidak sesuai, ataupun seperti yang dibicara di sini, perkataan kotor, maka ia akan menyakiti hati seseorang. Terutamanya kalau ada perkataan kotor yang keluar daripada mulut bapa kepada anak-anak kita, maka ini merupakan seperti anak kita ditikam dalam hati mereka. Dan sebagai seorang bapa, sering juga ada peristiwa-peristiwa, cerita-cerita yang saya dengar bahawa anak-anak ini amat sangat rasa marah terhadap bapa mereka. Mereka dengki bapa mereka. Dan mereka tidak sayang kepada bapa mereka. Mengapa? Mungkin sebabnya banyak. Tetapi satu daripada sebabnya ialah perkataan yang keluar daripada mulut seseorang bapa. Kerana perkataan ini bisa membangun atau menghancur atau membinasakan seorang anak. Jadi sebagai seorang bapa, kita harus berhati-hati. Apa yang keluar daripada mulut kita. Bukannya senang, tetapi penting yang harus kita lakukan. Jadi saya harap saudara pada hari ini, saat ini, jangan menjadi sebagai seorang pendengar sahaja kepada ajaran yang akan saya sampaikan, tetapi lebih-lebih lagi menjadi pelaku firman. Jadi kalau kita baca sekali di dalam ayat 29 jangan adalah kata-kata kotor keluar daripada mulutmu. Dan saya berhenti di sana sekejap Ayat di sini dia bermula dengan perkataan janganlah. Dan janganlah ini bukan merupakan satu dorongan ataupun nasihat kepada seseorang. Terutamanya pada hari ini nasihat kepada bapa. Tetapi
ayat ini bermula dengan satu perintah, yaitu jangan membunuh, jangan mencuri, jangan bohong. Iaitu satu perintah. Dia bukan satu nasihat kepada kita. Jadi kalau kita pakaikan perkataan ini ataupun ayat ini kepada seorang bapa, dia sedang mengajar kita supaya kita jangan ada perkataan kotor yang keluar daripada mulut kita. Bila perkataan kotor keluar daripada mulut kita, tidak dapat kita tarik balik perkataan itu. Apa yang kotor, apa yang binasa, apa yang menghancurkan seseorang sudah keluar dan sudah menyakiti seseorang. Jadi kita harus berjaga-jaga. Alkitab dia perintahkan supaya kita jangan adanya perkataan kotor. Sebab perkataan kotor ini akan membawakan satu amarah anak-anak kita terhadap bapa. Jadi jangan. Sebaliknya Alkitab mengajar kita untuk memakai, ataupun dia bilang di sini, pakailah perkataan yang baik. Perkataan yang baik ini harus dipakai untuk ada satu sebab yang penting. Ialah untuk membangunkan seseorang anak, ataupun lain kata untuk mendidik seseorang anak kita. Kerana bila seorang itu anak bisa membangun, dan ditambah dengan perkataan baik, dia akan menjadi seorang anak yang penuh dengan kasih sayang dan bukan kemarahan dalam hati mereka. Jadi kita mesti berfikir sebagai seorang bapa, perkataan yang keluar daripada mulut kita haruslah perkataan yang baik, yang bisa membangunkan seseorang anak. Jangan hanya kita berikan perintah sahaja. Buat ini, buat itu, jangan buat ini, jangan buat itu. Sebab budak-budak sekarang anak-anak sekarang tak seperti dahulu. Dulunya kalau bapa kita suruh kita buat sesuatu, kita terus buat. Kita tidak tanya mengapa. Tetapi anak zaman ini berbeda kalau kita perhatikan dia orang berbeda. Sebab mereka lebih berpengetahuan. Bila disuruh melakukan sesuatu, ada ramai juga anak yang akan tanya mengapa. Dia mahu tahu sebabnya. Mengapa saya disuruh buat sesuatu. Jadi tidak sama. Dan kalau kita marah mereka kerana mereka tidak melakukan sesuatu, maka perikatan di antara bapa dengan anak akan lebih jauh lagi. Itu bukan yang kita mahu. Kita mahukan perhubungan di antara bapa dengan anak-anak lebih erat lagi, lebih dekat lebih dekat lagi di antara satu sama lain. Jadi perhatikan, kata-kata yang keluar daripada mulut kita haruslah baik untuk membangun. Dan dia terus dalam ayat ini, yang baik untuk membangun di mana perlu. Nah, di mana perlu ini juga penting bagi pengetahuan kita. Kalau anda ada beberapa anak, keperluan setiap anak tidak sama. Kata-kata yang keluar daripada mulut kita kepada anak yang pertama, yang kedua, yang ketiga, dia punya keperluan tidak sama. Kalau anak yang lebih kecil, kita kita mungkin marah dia sedikit. Tapi kalau kita marah seorang anak yang sudah membesar, dia mungkin tidak akan terima kemarahan itu. Jadi berbeda. Untuk membangunkan seseorang anak, kita mesti perhatikan keperluan mereka. Di mana mereka perlukan sesuatu. Itu yang diajar dalam Alkitab. Iaitu perkataan baik untuk membangun di mana perlu, supaya mereka ataupun anak-anak, supaya mereka yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Kerana perkataan yang baik yang disampaikan, yang diperlukan oleh anak-anak kita akan membawa kasih karunia kepada mereka. Itu penting. Kalau kita mau sampaikan kasih karunia, salah satu caranya ialah mengeluarkan kata-kata yang baik daripada mulut kita
dan kata-kata yang membangun. Ya. Kita menjadi seorang bapa bukan hanya satu hari saja, bukan satu minggu sahaja, bukan satu bulan sahaja, bukan satu tahun saja, tetapi sepanjang kehidupan kita, sepanjang umur kita, kita adalah bapa. Jadi kita mesti ingat ya, kita bukan hanya suami kepada isteri, tetapi kita juga bapa kepada anak-anak. Jadi saya tidak kata bahawa untuk memikul atau melaksanakan tanggungjawab kita, kewajipan kita adalah satu perkara yang senang. Mungkin tidak. Tetapi kita harus ya setiap hari fikir dahulu sebelum kita mengeluarkan kata-kata. Dan kita berjaga kata-kata kita haruslah kata yang baik dan bukan kata-kata yang kotor. Ya, itu dalam ayat 29. Jadi saya nak ceritakan sesuatu lagi ya, iaitu bukan hanya perkataan, tetapi juga ya, kalau kita biasanya kita katakan perkataan yang keluar daripada mulut kita, tetapi juga ada bapa-bapa yang tidak perlu keluarkan kata-kata yang kotor, tetapi wajah mereka sudah memberikan satu ketakutan kepada anak-anak mereka. Jadi itu jadi satu perkara yang kita harus jaga. Jadi apa yang kita lakukan? Kerana anak kita, seperti Tuhan yang ciptakan anak-anak kita, ya manusia, dia memberikan roh, jiwa dan tubuh. Ya, kalau kita nak keluarkan kata-kata, kita mesti jaga jiwa seseorang, anak kita. Jiwa itu berartinya cara anak-anak kita fikir, cara anak-anak kita, emosi anak-anak kita, dan juga kehendak anak kita. Jadi bagaimanakah kata-kata seorang bapa bisa memenuhi ya fikiran anak kita, kehendak anak kita dan juga emosi anak kita. Kita mesti pakailah perkataan-perkataan yang baik untuk memenuhi jiwa seseorang anak. Nah, itu penting ya. Jadi pada masa ini Hari Bapa di sini ya, kita merayakan Hari Bapa. Tapi soalan yang penting ialah apa yang kita rayakan. Kita bisa hari ini bukan tanya diri sendiri sama ada saya seorang bapa yang baik, tapi kita mesti tanya anak-anak kita. Ambil masa untuk tanya anak kita, adakah saya seorang bapa yang baik? Biarlah anak kita ceritakan. Biarlah anak kita meluangkan atau meluahkan ya perasaan mereka, apa yang mereka sedang fikir tentang kita sebagai seorang bapa. Dan jangan kita marah mereka ya. Bila sudah dengar, bukan untuk marah mereka, tetapi apa yang kita dengar supaya dipakai untuk memperbaiki sikap kita, memperbaiki apa yang harus kita jangan lakukan. Kita harus memperbaiki ya. Jadi berikan peluang kepada anak-anak kita, dan saya pasti ya keluarga anda akan adanya damai sejahtera. Saya pasti bahawa kasih di antara satu sama lain akan lebih bertambah dalam keluarga. Jadi sebelum Bapa berakhir ya kopar di sini atau firman Tuhan, saya mau berdoa bagi semua bapa-bapa ya, khususnya pada hari ini ya. Mari kita sama-sama berdoa. Ya, terima kasih Allah Bapa kami di syurga. Kita bisa berkumpul secara online, mengikuti ajaran-Mu secara online. Engkau telah memberikan kemudahan-kemudahan seperti ini, walaupun kita masih dalam kawalan pergerakan. Ya, Bapa kami di syurga, saya berdoa, Engkau akan memberkati setiap bapa, ya, memberikan dan mencurahkan hikmat Engkau kepada mereka semua. Berikanlah mereka pengetahuan, berikanlah mereka ya pengetahuan bagaimana atau hikmat bagaimana untuk membangunkan anak-anak mereka. Saya berdoa supaya kasih di antara satu sama lain, di antara bapa dengan anak-anak akan bertambah baik daripada hari ini ya Bapa. Terima kasih Engkau telah memberikan kesehatan kepada bapa-bapa
Dan saya berdoa Engkau juga akan terus berikan kepada mereka, memberkati bapa-bapa ya, dari segi ekonomi dan dari segi kesehatan. Dan biarlah bapa-bapa menjadi contoh ya kepada anak-anak mereka, contoh yang baik. Cara hidup seorang bapa ya akan diikuti oleh anak-anak mereka kerana cara hidup mereka adalah cara yang baik dan membawa faedah. Terima kasih, dan saya berdoa supaya malaikat-Mu akan terus menyertai semua bapa-bapa, itu bukan hanya hari ini tetapi setiap hari dan sepanjang umur mereka. Terima kasih, dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami naikkan doa kepada-Mu. Amin. Terima kasih, Tuhan memberkati.